Evo, nakon sat vremena isprintali smo maloga robotića. Sve se to fino ohladilo. A ne znam snimati komadu tu s mobitelom, pa ako bude kakvih problema. Evo, ova traka je najobičnija. Ova tesaka ima u elektromaterijalu za podlogu, za printanje. A na to mjesto gdje se to printa, gdje je sad? Evo, stik zalijepilo, lepo se namaže okolo i da se taj prvi print fino primi i to je to. Eto, treba ga na fino podesiti i printer radi ko zmaj. U stvari dela i sad isto, evo. Ne vleče više od 3,5 ampera, znači mora se neki manji punjač od laptopa. HP-ovih ima puno. Ne, mora se koristiti. Evo, nazovite. Hvala lijepo na gledanju.